Hallelujah. Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Mungu mwenye kweli na kuamini sana, haleluya, maneno yako yote milele yatadumu. Haleluya, maneno yako yote milele yatadumu. maneno yako yote milele yatadumu. Nite katishinda, nitakusaidia, tegemea Bwana, tegemea Bwana, nategemea na katika niari kuamini, naweka roho yangu. Haleluya, naweka roho yangu, naweka roho
Tumpe Bwana utukufu sote. Abimana agireza muri iki gitondo tuzamura amaboko yacu. Wale ambao wamebarikiwa asubuhi ya leo tumpe Bwana utukufu. Tuongere tunyeganyeze ibiganza byacu. Tunyoshe mikono yetu. Haleluya! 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 Tuongere dutere izindi nka zingahe? Tushaute haleluya kama ngapi? Kugira ngo turashafite umwanya twoza kwiyongera bukeya. Ili tukuje kuongeza kidogo. Rero tuzamura ibiganza twebwe twese. Tunyoshe mikono kwa sote. Haleluya! Tuongere tuzamura Imana yacu. Tunyoshe mikono. Haleluya! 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 Amen. Amen. Yasubira mu. Bwana Yesu asifiwe. Duwe Imana icyubahiro. Amen. Haleluya! Haleluya! Tumpe Bwana utukufu. Zikita. Amen. Amen. Haleluya! Haleluya! Duwe Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Duwe Imana icyubahiro. Tambre la carte de Duwe Imana icyubahiro alafu Tambre de vie. Watatuambia watatuongeza Akapileti. Alafu ndio tukuje kurudilia. Amen. Asubuhi ya baraka. Asubuhi ya kufurahia Mungu. Asubuhi yenye furaha sana. Duwe Imana icyubahiro kwa sababu Mungu ametulinda na sote tukajipata tukiwa tumefika ibadani. Haleluya. Duwe Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Amen. Amen. Tatumia hizo dakika 5 zimebaki hapo. Ndio mkuje kuketi. Turangire. Bwana
tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Uhimbazwe Mana Israeli. Asubuhi yenye baraka. Gitondo cyiza tuhaye Mana ngo tugira ututishe. Asubuhi yenye nguvu. Uhimbazwe kukuro kwizego Mana. Mana mu izina rya turaguhimbaje Mana we Yesu prele vere de crossmaria Tayana kabishimwe Mana Kaini Mana twohimbaza Kairama Tugitondo imitima yacu yuzuye amashimwe Paraliti militaria Utugira mu gani ziteka Yesu Imitima yacu iranezera kubw'iki